Hah? Ternyata ci ané nyemak pipis gelah. Eh, ada dia kan, Bro? Yén ci sing ngelah pipis orahang jak gelah, pasti kal tebaang. Sing kéné carané ci mamaling jak gelah. Ampura niki, Ratu Agung. Tiang mantun niki ngambil jinah, Ratu Agung. Mun ci dija maan pipis né? Niki nak bosé, Pak. Ayo, balik ci. Ini nah, ini. Aduh, mantap. Ci, jadi ini nah. Dija ci maan pipis? Oh, sebentar, Ratu Agung. Iya. Di dolar. Ani, ani ci malu. Orang main. Saya SMA sih. Apa SMA, SMA? Cai ané maling pipis gelah. Sing ada aku maling pipis aja. Man tu ada cai ngaba pipis, ci orahang man. Eh, betul ya, Man. Sing ada nyemak pipis. Eh, da ngadanin gelah Ratu Dwagung, nah yén sing nyidang matiang cai jani. Eh. Ini coba dengan tegarang sadar cai. Sudah, sudah, lawan lagi. Kita jangan cuma ada, jangan. Kéné cara ci dadi begini, bocor cang bila ci jadi mata gati, ini kan. Ketiga lagu nih. Ampura, ampura semeton. Agak negeri niki. Kéné nah, kéweh lu ngai suasana pancair nih. Bekadung, barengan gelah, bekadung jelék nih, kadung jelék, aduh. Aduh. Kéné, ci dija maan pipis besar? Di laci ya? Di laci. Tu pipis gelah tu ci ané nyemak. Kacang sing nawang di laci. Apa sing nawang? Aku tawang pipis gelah di tu di laci, masih nyemak cai. Amun kéto, maaf amun kéto, aku sing nawang. Ibu maaf kéto, cai mai menuju jadwal. Ceritanya ci kerauhan, tadi main dekat alur nih. Nah, cai ini bisa cerita. Umur ci. Kerauhan malu ci. Kerauhan malu. Iki punya yang di darat dulu. Langsung dia. Sing kéné alur nih cai jeng maang pipis langsung. Ya, oke, Mun, Mun, tulungin, Mun. Kéweh saja nyak pergi mara nih. Aduh. Sebenarnya dengan yang sama saya ngapa, Ratu Agung? Aduh. Ampun nih, kalau nih. Ini kalau ampun nih. Koné nih. Dengan cerita Ratu Agung. Cerita Ratu Agung. Kéné, boy, yang belajar hamin berapa menit, Bu? Jani ke pentas tunian mara ke banjar. Ngaba lungsuran mara ditu. Sing ada lungsuran ditu. Isi masih lampu, isi masih. Nah, jadi kéngkén, eh. Begadang mata di sini. Jadi kéngkén ini terserah ci, banyak ada dua. Kéngkén carané? Belum-belum kan ibu gedé. Cek. Kéné nah. Amin kuda. Ilang pipis gelah né. Ilang pipis gelah, main ci jago lu. Sama taruh ya, sama. Awang ada cang, orang cang kemo, benci orang cang main. Empat waktu né. Sama. Nih. Ingat cang ini. Ingat cang tendang. Ini. Oh. Sini ada apa ini, jangan dua? Sini ada apa ini? Benci menakon ini. Cang, ya, né. Kéné aja, ngelengan, ketawa, oh, ada di parekan. Iya, betakon. Nah, kéné nah. Ci dadi parekan jak dua, kéngkén sepatu ci jak dua. Kayak gelah, cukup pasti itu kan? Pasti itu. Ini. Nah. Ini. Ingat, Cang. Yang ci sedok belanja. Ini ingat, Cang. Ini. Paman Agung. Paman Agung. Misi matakon dulu, jeneng lo. Ini Paman Agung putus gelah, ini penjaga pariban. Paman gelah mata-mata. Panyidang gelah sanding jadi anak Dewi. Nanging kayang jani Paman Agung kondén masih martabak. Jauh kadén Paman Agung. Paman Agung, jauh kadén jani. Kari ngerebus dulu. Apa kata Ratu Palungguh Sapta Déwa? Kita nunas pangampura. Antuk sampun sué di campur tadi. Mangkin sampun napi Palungguh Sapta Déwa? Napi sané dengan sareng Palungguh Sapta Déwa ini mangkin? Mungkin sudah memanggil. Dia lurus. Lakukan titiang Paman Agung. Paman Agung. Dong, dong, makeloné Paman Agung, utus gelah temu ka jagat Kauripan. Sing ada kabar, sing. Napi ada katuran Paman Agung kén gelah jani? Inggih, Ratu Dwagung. Mendaging pisan kadi pangabdiné. Putran Ida Anak Agung ring Kauripan. Sampun asah anom, peradat, majeng ring Ratu Dwagung. Paranipun Diah Ratna Dewi. Yén manah ini tiang, atas pisan masanding sareng Ratu Dwagung. Ring iriki, ring Jograng Wesi. Bah, ni mara berita luung. Sing pocol gelah ngutus Paman Agung temu ka jagat Kauripan. Paman Agung, ané jujurin gelah. Dia kanti Diah Ratna Dewi sing nyak sanding gelah. Napi solusi Paman Agung? Yén kadi mangkin, kantun marma kayun kuwi. Sangkaning gumanti sayaga ngancakin pawecanan kuwi. Yéning manahin titiang, sangkaning rumasa ajerih titiang rikala gentong sida kadagingin pangarsan Ratu Dwagung antuk Diah Ratna Dewi. Yéning Ratu Dwagung sampun angga, cerik pisan pakaryan titiang. Yéning Ratu Dwagung, yéning titiang sampun antabin, jag pasti pragat Ratu Dwagung. Inggih Paman Agung, suksma atur titiang. Tiang percaya tekén Paman Agung, napi ané kebaang Paman Agung pasti tiang kal katerima. Inggih Ratu Dwagung. Yéning sampun cakep pawecanan mangkin, titiang jagi nglungsur pamit. Jagi pacang nglarang malih napi sané rereh Ratu Dwagung. Inggih, maka cutet titiang mapamit mangkin Ratu Dwagung. Nah, main dulu. gelah temu ka jagat Parepan. Nah, amun mata-mata di arenan Déwi, panyidang sané. Jani ci jak dua, ada gelah temu ka jagat Kauripan. Pang luung ka jalan gelah. Inggih, siap, Ratu Dwagung. Kita mainkan jurus jaran goyang. Pang kenyel kan tidak luwung tu goyang-goyang. Ngiring pergi. Ayo, lantas, lantas. Paling tunian lagi sebelum berjalan antuk ngelanturang tirta yatra puniki. Makudang alas, makudang bukit dan suba tasin. Yén sing beli buat nyambatan, minab iraga suba neked di tebing alas. Yén jani marasa kenyel batisé Paman, atau bangunan gelah bakal masandekan bareng dini. Kéwala sinambi masandekan, gelah bakal nglaksanayang yoga semedi. Pangidih gelah kapining Paman, prasida nyiagayang angga, nyarengang gelah nglaksanayang semedi. Nggih. Rikala gelah jagi nglaksanayang yoga semedi niki, dumugi gelah prasida molihang pamargi luih antuk ngajegang dharma kauripan. Kémaon, sadurung gelah nglaksanayang yoga semedi, ngiring sareng-sareng Paman nyiagayang angga, pang prasida iraga sareng-sareng nunas karahayuan rikala nglaksanayang yoga semedi. Nggih, lanturang suba, Paman. Serap-serap dong, ya. Semedi-semedi, bro. Siap Ketuhanan Yang Maha Esa, pokoknya. Pancasila. Ratu, ya, Ratu. Masih ada nomor ya. Saja, yang nomor sini. Bisa tak dapat panggil. Makanya si Medi ini udah angkat. Angkat gitu. Ya, merasa. Udah profit pas ngomong. Ada ci nawang ada, Bil. Kan main masih. Pantes pis Ratu Agung hilang kan. Cek, cek. Halo. Nak ngudiang to masila? Bangun. Wéh, ci nyén né? Cang nyén? Cakep. Nyén ci? Jaba ganteng. Dia ci nganggu-nganggu. Tiang sareng kéné, Ratu Agung tiang. Yang ujang-ujang tuh lega-lega, jujur lu. Pas ganti nomor. Siap kan? Di sini, di sini. Tawang, wes. Daya-daya gitu. Yén cai bani nganggu né lo, Mas. Li, aji cara kéné, Li. Cara koker aji sian ini. Benagi ini cara omang-omang. Aduh, gitu. Cara apa, gambar apa tuh, gambar lipi? Taga. Lipi apa dintong tuh? Apa kemang? Taga. Rajan ci bagus, jeneng ci cara penyu. Kéngkén. Aduh. Kumis ci nyelengit cara doyok nih. Tadi siap rajan ci tuh, kayak kéngkén rajan ci tuh. Daripada ci sing ngasih gigi rajan cang. Ci udah ngomong. Eh, kemarin suruh operasi mandel nih. Nih. Kumis ci hijau tuh. Deh, Ari Ponga. Munyi nak Ari Ponga. Eh, kéné nah. Dengan liur pada cai dini. Mumpung raga dini jak makejang dini. Ah. Coba, coba, kéngkén ci. Baik, ngibur aja, ngibur jani nah. Ngibur jani, jak. Ngibur apa nih, joget? Terserah ci lagu apa begitu nah. Dia membuyarkan cerita. Ayo menjoget, ci, nah, ngigel lah. DJ ada yang ngibing. Hah? Ada yang ngibing. Jadi, jadi, jadi. Jangan normal. Sudah begitu. Normal. Kami lawan terlantar, sepanggal, menggending, malu menggending. Cina menggending. Semara Jaya. Ken, hari duduk. Ah, yes. Ya, berkilo saja, rebut Semara Jaya. Sampo napi yang gue sampo pentin. Salon itu, Haji, salon. Kok glowing salon? Saja tuh musim benok. Itu ada salon alas-alas gini. Sing benar, Ken. Aku jadi tugas apa lain? Bayu Dewi di. Mara penonton nyak kedék, engkén nih, untungnya sing nyak membantu ngejar ke di batas raga ini. Matok, matok tengah. Dia berdiri. Ah, Om, gending request kanggo gending orang ci. Nah, ci gending. Melu gending. Dé, musik dé. Jangan musik engkén cara gong. Nah, gending lah. Siap gending nih. Eh, apa ngégang gending melu? Bah, ni mara ya, cik, Pil, nak Pil, main melu. Jani, iya, iya, sing nyidang gini, cak, oh, jani tunjukkan raga bersatu dengan Raja Gila, dengan parekannya yang bernama Trio Macan. Mari kita gemparkan panggung Batu Mulapan ini dengan nyanyian kita bersama. Ci malu gini. Pelangi, pelangi. Gini pelangi di. Bilang peteng. Ayo, Senjong. Wah. Ya, kiang bener laguné to. Ah, laguné ngaé seger deh. Judulnya apa, Bang? Kita nyanyi. Nah, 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 jangan gede, nah, ci jeg pocol gelang mergi ci jeg dua. Songsai curau, songsai, tenang songsai. Bonsai curau, sing sai sing, oh, sing sai ngempoi. Lain poi nang sai, pusi sawo, sing sai nengkau. Bonsai gawe, awo satau, iba sasat. Beli satu gratis dua. Lawan, lawan, berarti bagus ya. Itu caranya ngelawak. Bingung cara ini deh. Apa kan persoalan? Oh, jok lah, ulah, ulah, ada jani. Ari Pongah bingung, bejani né tumbén mati Ari Pongah jani né. Nah, salah di sini. Ci jani. Ci jani jak dua, pelangak pelongo, ci jak dua. Sebenarnya, ayo, ayo. Tunjukkan pesonamu. Nabi, Nabi aja. Semara Jaya tanpa suara. Tanpa suara ni. Udah. Ayo, tunjukkan pesonamu. Tak pun masa nak ngelawan. Nah, nah. Kadén tiang subuh lakar macelok né, lah, nah, nah. Nah. Dé, ngau dé, sebutlah ni dé. Ci, jadi jak dua. Lagu apa bisa, Ci? Stop lah, ngalih. Coba, coba Ci toleh nih. Nih, nih, baru kan dia bisa. Nyén dan Ci. Cang. Nyén, Cang. Lah, Ci, nyén ada, Ci. Ci nyén. Pantes, ya. Nyén ada, Ci. Oke. Oh. Buntut. Was bergencos. Orangnya kapal-kapalnya nyabu dong timbal Ci. Tatu dan sabu. Weh. Hah? Pil, gending, Pil. Gending, Pil, gending, apa raga luung di dini, aduh. Cali sautin cang suba, jadi ci, jadi bila perlu, Semara, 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 dija Jaya. Kacang ini gending, betul kan, Jaya? Hah? Mula saja ditresna kapining dewek beline. Adine, das bariwat sabong adine. Sap lagi nak. Sap. Jek lah. Semara Jaya jek bingung, rusak sih orang. Oke, kan keadaan cara kene tuh. Yang penting raga menghibur. Kasih tepuk tangan dulu, penonton. Kénkén carané pang raga menghibur. Menghibur, pang raga menghibur, artinya kan makejang nih raga, artinya menghibur. Apa ada di otak tuh pesuang tuh. Otak, otak. Ci, ci, pas ini, pas ini. Otak ci, ampura, ampura, Pak Séna. Tukang suling andal niki, tepuk tangan dulu. Ini tukang suling andal ya niki. Engkén né, bén gending. Oh. Gini, sekagum jeg matah-matahan, ngekrik-ngekrik orang né. Jeg ilang bayuné. Ayo, masa cang munyi uli tunian padidi dini. Engkén carané, Pang. Saling set, set, sambar, amah, ceplok, set. Oh. Siap, cang kal ngiling né. Nah. Bilang peteng. Biru laci busan lo. Lagu busan. Biar dan ini. Ini nadanya panjang. Bilang peteng. Enak pragat begitu menék. Nagih menék, menékin. Awal rendang lu. Pang sing pocol kena menék mengang sehang. Cang, cang, jadi gending. Cinta. Ini tuh, ini tuh. Cinta merah, merah jambu. Nak, gending nak. Tadi ngoyong ya. Nah, nak jadi Cina, pesong nak, ini dengan Cina. Ah, aku jadi gending, aduh, aduh. Entah sampai kapan kita bertahan. Gue man, gue man, entah sampai kapan kita bertahan. Sing sadar. Aku gantung aku gending gitu. Kenapa? Kéné, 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 nah. Pang, pang nyak suasana cair jani. Oh. Pang nyak suasana cair jani. Itu pang keran semprot. Dija né jani masa raga jak bondé kan dini né, ané lian dija kan, nah. Kau, kau kini, kau kini. Ané lian dija. Cewek, nah. Lagi joget. Lagi gitu aja nih. Butuh cewek asal ini. Aku joget. Cuma penonton bisa yang cuma nih. Balik joget, nah, nah, joget. Penontonnya cuma bebas nih. Udah jatuh. Bebas, dia tuh coba, Ci. Dia dadong-dadong baru goyang sakit mungkin. Bajang, bajang. Wantah sapunika. Nggih. Pasih makelo raga dini, nih. Pasih makelo raga dini. Ah, itu, Bu. Ini. Ajak ngibur jadi. Ini nah. Ci jak dua dini. Cang kan jelek jak dua. Nah, apa cewek? Nah, antos dini nah. Nah. Jani aja cewek ci bareng bisa nah. Nah. Nah, antos dini. Nggih. Niki sampun guguyon sané pecak lanting gitu. Durusang sampun ngaturang. Dengan sekali niki, Bapak. Nyagayang angga antuk nglaksanayang yoga semedi. Durusang sampun ngatur. Sang Hyang Agni Murti ring telung. Sang Hyang Surya Murti Agni ring nétranku. Sang Hyang Ludra Murti ring nétranku. Sang Hyang Sandi Bumi ring kiwa tengen. Sang Hyang Siwa ring mungkurku. Sang Hyang Siwa. Suditya. Mati Pancamurta. Iko Makna. Pancamurta. Sang Ratu. Sumuju aku maring purwa. Betara Iswara asung wara nugraha. Sweta rupanya. Ada daya sangkata. Wajah. Ayo engko maring pakuswa. Sang Aksaraka. Eh, kita buta kala. Mulih kita maring Sri Durga. Wangun kita maring Kosika. Akan menjadi panca dewata. Om Sang Satya Jataya Namah. Om Sang, Rang, Rang, Sang. Kita buta kala, Paman. Namun aku maring Dasna. Betara Brahma asung wara nugraha. Bang rupanya. Ketawa sing catet aduh. Palungguh maring ati. Bang Aksaraka. Eh, kita buta kala kaberangan. Mulih kita maring Hari Durga. Ngadeg kita maring Gangga. Katon menjadi panca dewata. Oh, Kang Bamadewa ya nama. Oh, Kang Rang Rong Rong Syah. Mamujuk aku maring Wastina. Betara Mahadewa asung wara nugraha. Cenah rupanya. Ketayu senjata. Ndak kuasa. Ayo, goh, mari mungsulah. Kang Aksaraka. Eh, kita buta kala, kemala, kemali. Mulih kita maring negeri. Angadeg kita maring, angadeg kita maring negeri. Mekaton menadi panca dewata. Om Kang Cat Purusa yen nama. Om. Ayo nugraha. Ayo mari. Ayo mari nyali. Angasaran tu. Kita buka kala berkala berkala. Mulia kita. Mari. Mari Lasmi Durga. Angada kita. Mari Pursa. Katuan menaki. Panca Dewata. Oh. Ang. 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 Siap. Mamusuk aku maring madya. Betara Siwa asung wara nugraha. Manca waktu rupanya. Betara Ayu Sujata Padma. Ing asarante. Kita buka kala panca. Boleh kita maring Dewi Durga. Anak kita maring Pratangkala. Atau menari panca waktu. Oh, sang, bang, kang, ang, bong, sang, sang. Mapan itu ring kauripan. Kerapahinan panca bayu. Kalesanaka. Kumbha jagat kauripan. Anglebur, amuna, sarwa sasambrana. Sampun cukup. Rikalané mangké malih semeton kampung. Apang sang lurat. Larangan aku. Pasti. Pasti kesasaran. Sami. Aduh. Wih. Asik. Adi, adi pas dini temu ja adi, makelo sing tepuk jadi nyegegang ati jadi adi. Oh, jegég. Nak luh adané, yén bagus waria adané, Beli. Gitu. Sakit, sakit bisa. Jadi asal. Aduh, Gusti Ayu, ampun tiang Gusti. Tiang niki jadiang kurenan, oh, banding ini. Cara Abu Lakit. Cara Abu Lakit. Abu Lakit sih orang, Bel. Gue cara Abu Lakit orang. Saya Abu Lakit lho. Abu Bojog. Abu Bojog. Panyidang luluh ajak ci. Apa luluh ajak satu? Nah, jadi ratu, ini nah. Aman wasa, mati, di sini. Nah, jangan coba ini aja, ini. Nih, kali ini mulih taruh. Selem, selem, badeng. Nih, rumah ganti lagi. Ada. Dia beli badeng. Oh. Beli ganteng. Kunci gerbang, nak. Nih, rame, wantilan, wantilan. Bersambal atun-undis. Kalau jeroan cok, pagi lah, ada dua masih lah. Mereka barak dia otomatis kan, barak sini. Enak di barak tuh. Jadi semuanya. Bicara jadi sampunan di luar gengsi, meong, meong. Kéngkén gaya iluh, cara anak méwah. Aduh. Bi, lawan ini, Bi. Bibi gending ini. Lawan, Bi. Tegakin, Bi. Lah, penonton yang kejang sebelah-belah, dunia serius, dunia lagi bisu. Sing jani. Ini ngetrek, lah, penonton. Salah set nih tuh, ya kan ini tuh. Balas, balas. Tadi balas, balas dulu. Bagaimana? Méong, méong, apa ja balas pokokné. Udah beli liu munyi. Munyi ngobrol janji. Aduh, klaim mencintai, udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Sakit hati. Udah beli liu munyi. Cara bébék wék-wék cara. Aduh, klaim mencintai, bali-bali mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Jadi, nah, Bang sing ragu dini, jadi lebih baik dini jadi. Nah, Adi, Adi, lo. Lagu apa? Madonna. Oh, Madonna. Coba tegara aja lagu Madonna. Paling nawang. Yén lawan Madonna pasti tiang kalah seksi. Yén lawan Syahrini pasti tiang kalah body. Nanging yén unduk kesetiaan tiang menang. Bersaing jak sekencang anak elo di bumi. Yén lawan Arjuna pasti beli kalah bagus. Yén lawan Bon Jovi pasti beli kalah daun. Nanging yén kesetiaan bali-bali. Ada yang lucu-lucu deh. Ada yang nah, pas yang keluar lagi ini. Nah, nganggur yuk. Ini, Bu. Pas yang keluar. Janjian beli, mai kal ngalih artis temu di arah. Dija jani Diah Ratna Dewi? Dia dari tiang nawang. Nak ngudiang beli ngalih Ratna Dewi? Beli kal mai ngalih Diah Ratna Dewi. Kal amun beli arti nawang dija jani Diah Ratna Dewi? Sampunang salah saya, Beli. Ini beli sampun sareng tiang. Pasti kelapan dari tujuan beli. Tiang menanti. Dijani, tiang bakal nyarengin beli ngalih Diah Ratna Dewi. Ya, sapunika, mai lawan. Eh, Diah Ratna Dewi, buin adi mabalik kuring mai. Beli mai kal ngalih adi, kal nyidang adi sanding jak gelah. Buin jani adi ngomong buka kéto. Ampurayang tiang. Diastun ping telu ping papat tinggal kelas kaya tiang. Jutané, tiang sing sida durusang beli ngalih. Eh, Wayu, babas bengkok, sok jual mahal. Apa yang ini Ayu Ismar Jaya? Apa yang ada tuh cuma? Eh, Adi. Yén kéto suladiné, da salah beli nyan ngejuk adi. Né jani, beli kal ngejuk adi nak, kan? Pak jani. Juk langsung Diah Ratna Dewi. Ayo. Eh, cai ada pongah. Mirip cara cai deh. Pongah, suari bangsa. Dong nak loh bergendang cai deh. Siapa tu? Nak wani loh ninggalin solah cai itu. Eh, Semara Jaya. Yén cai ikut campur masalah. Cai nyuruh betul. Yén saja cai wani tegarang aja. Saja cai ni. Nah, dia lihat, Bang. Dia cai lebih betul. Dong tegarang. Jangan mesiat. Tegarang aja saja cai ni. Ari bawa. Bagi sampun jangkep, pemangkin beli, natasin jagat kauripan, lan ngajegaken pekauripan. Ada ya pasumayan ibu gelah, lan ajak lahir kita secara ajak ibu. Nah, jadi, ini salah satu ngapura, pelaksanaan pawiwahan. Oke. Duaning sampun jangkep. Ini salah satu pelaksanaan. Om Santi, Santi, Santi.